Әліге бір немелі, крестендерін өткен түрде ұшында югіріп берігенін көргендер. Бұл үскінгі құдалымы, Сыпион. Шулайрақ, мен қадінгісі оның янында едім. Ол Друзиланың үлі кәудәхі янына келділер. Екі бармағы менен қағылды. Оҙаҡ қына ойлап тұрғандан соң бір немелі өндәшмей сығып кетті. Шул вақыттан алып оны өрлейдер. Бұл малай әдәбиетті үтенік яратты. Оның яшында тағын еме күтәң инде. Тик бұл оның нәсіліне хас түгел. Императорға шағир болып келішмей. Әлбетте, шундайырақ икәу үсәу болды бұлығын. Көтуді босатусы мал табылып тұрайынды. Тик бұлардың зауығы бары тик дәулет баштар болдырға ғана етті. Шулай тынысырақ. Әркем өздешен аттарған. Қадір немешерге бұла керек. Бір нейді. Көтейік. Қазірде қайтма алыштырырған. Императорларға қытлық кесірген жоқ бейтәлі. Әйе, императордар етерлік. Тик арағынан шәхіс табы болмай. Әгер де ол яман ниет менен қайтып инсе. О Аллалар, бұл балағына бетәді. Ақыл тауышын тыңларға мәжбүр етейі. Әгер де біздің дәлелдерге құлақ қалмаға, Алмахым, дәулеттегі алышын
шулар турасындагы трактатты заманында мин яздым түгелмени? Калигула! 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 Halma, Kay. Kay, halma. Алма, Геликон. Йонсу күрелә. Мин күп йөрөнөм. Әйе, һин азак вакыт булмас. Оны табу кыйын булды. Нимә әйтә? Мин теләгән нәмәне. Һин нимәне теләдең? Айды. Нимә? Мин айды теләндем. Ай сиңа нимәгә? Нимәгә? Миндә булмаган нәмәләрдән береһе ул. Уныһы шулай. Хәзер нимә эш рәтләндең ул? Юк. Мин уны үҙемде китә алманым. Уныһы аямас. Әйе. Тап шуның өсөн дә мин бик араным да инде. Геликон, Нимә, Кай? һин мине акылдан язган дип уйлайһыңмы? Мин? Кай, мин беләм, мин бер касында уйламам. Мин үтә акыллы бул, Кай. Кай. Әйе, әйе. Тик шулай. Акылдан язманым мин. Улай гына ла түгел. Үҙемде бығаса булмағандай акыллы итеп тоям. Күңелем мөмкин булмаган нәмәләргә ынтыла башланы. Гадәти булган әйберләр мине канәгатьләндермәй. Кай. Был кий тараган түгел. Әйе, шулай. Тик бығаса быны белмәгәйнем. Ә хәзер беләм. Был дөнья үҙенән үҙе сығып торғыһы. Шулай булғас, миңә ай ни, бәхет ни, үлемһеҙлек ни, нимә булһа ла хатта акылдан шашылма. Тик ошо донъя менән бәйле булмаһын. Ҡара, Кай. Был принцип үҙенән үҙе бик яҡшы, тик уның аҙағынаса бер нисек тә буйһоноп булмай. Һин был турала бер
berni de bilmeydi. Sizki bagasa berkimde, berni mele emedlikli bu almağanını. Belki, logikaga buydunulga yeterli. Bir kadının ölümü, niyesin şol tiklim şavşu kuptardaydı? Gel, buktat indi. Gel. Unda tugel. Unda tugel. Niyesin? Yaratkan keşim ule. Digen uydan bir nise gün arana alma yürünün. Niyesin ule ya? Peki ben onu kapı! Kıskaygına bir neme. Bana şunday kala. Hem bu ulemde bir nile tugülesin ayta. Bu ayga muhtaç bululdu tuldurgan hakikatten bir bildehegine. Ул hakikat yabay yalanlık. Biraz sayı. Tik onu anlağı kıyın hem oğa sıdağı ağır. Anne de dürüstlüküm bu kay. Kişiler bakıtı hem ular ule. Ule. Bir gille. Kişiler bul hakikatte kulu verir. Geriye yapma para. Bul ulardan hakikaten tümen olmaz. Şulay tepkini uğratıp algan barnıma ne algan. Hem mintik dürüstlükte yaşayım kiler. Hem minin ulardan barağında dürüstlükte yaşata turgan ısılığım da var eyi. Çünkü ular elime yitmegenin bilem gelip kom. Ular anlav haletinden yazgan hem ularga uygunların bilip anla pilogan okutulsa gerek. Dürüst kay. Ularga okutulsa gerek. Buna himin öpkeleme ya. Buna hine sakına yal itip alır gerek işte. Bu mümkün değil. O başkası bir kasanda mümkün bulmayasa. Nişle. Yuklap yapma. Aynı kim gelip tutturur ha? Yiliko, him. Kayda min var, kayda. Yiliko, şimdi benim birden bir dostum. Yiliko. Nime? Hemin ayak tavuşları. Hüyle şuradan işiten. Ündesme. Hem eline meni kurganında olmadı. Min anlamı gerek kay. Yiliko. Nime? Zinhan. Minin bu. Bunu işlemek benim bir sebebim de yok kay. Tuhtar ya, nime verdiğin eyle kapitalım kay. Kay. Bulma. Ne? Ne tırışır kay. Yiliko.
Ulikaudiya'nı görmedin mi? Yok. Gelik o. Yuvalar aldığından oluşun yansınmakta bir nemeler teşmeli mi? Biliriz ki he. Benim haksızı tukı. Gafur dedi. Gelik o. O dene paraya. Ah, heyetletsiz ya. Bizden kayın idealist. Bunu bir de öyle bile. Buna ikinci hüdlerini etkende kayını bir denimege düşündük bile. Buna ne? Bar nimege düşündüm. Şunumuzu bir nimegen de şığırlandı. Eğer de bizden kay, bireynimi anlay başlaha. Bol indi bizden ise nindi hakkat şesegen. Huday uydu gene bile. Etken değil. Teşke aş vakti etken. Gafuydu. Giliko. Teşke aş vakti etken. Haksı onun gidip gitkenini görgen. Totuş Rim Kaligula'ны бар yerlere күрә, тик Калигулa'ны bir немеле күрмәй. Ул бер генә уйга баткан. Нинди? Кайдан беләм Сципион. Друзила. Кем бага явап бирһен? Әйе, ул уны яратты. Кисәгенә кысагында булган кешенең үлүен күрү бу бит катысыз. Әһин. Һәм мин уның элекке һәйәркә. Сызони, оны коткарырга кирәк. Һин уны яратамы? Яратам. Яратам, Сызони. Белгин килә, ул миңа карата мәрхәмәтле булды. Ул мине күп нәмәгә өйрәтте. Мәсәлән, дөнья шундай әшәке, ләкин беҙҙе дин, сәнгать, мөхәббәт ҡотҡарасаҡ тине. Сызония, уның кешеләргә тик яҡшылыҡ ҡына алып килгеһе килә, шул ғына. Ул үтә йәш ине. Ә бына минең тәнемдән башҡа бер ҡасан да бер ниндәй ҙә Аллам булманы. Бөгөн мин ошо Алламдан Калигуланы миңә буйһондорһон тип һораясаҡмын. Сәзер, беҙҙә Кай! Беҙ, яғни, беҙ борсолдоҡ, Цезарь. Борсолорға. Һеҙҙең ни хаҡығыҙ бара? Ни тиһәң дә, йәмәғәт ҡаҙнар мәсьәләләре буйынса бер нисә һорауҙы хәл итергә кәрәк ине. Ҡаҙнау бик мөһим мәсьәлә. Ҡаҙнау бик мөһим мәсьәлә, шулаймы? Юҡ, Калигула был бик үк мөһим түгел. Мин был эштә бер ни ҙә аңламайым. Ҡаҙнау бик ҡеүәтле фактор. Бында барыһы ла мөһим. Әхлаҡ, тышҡы сәйәсәт, армияны тәьмин итеү, аграр закондар. Әйтеп торам, буның барыһы ла мөһим. Бөтә нәмәлә берҙәй әһәмиәтле. Римдың бөйөклөгө лә, артрит өйәнәге лә. Мин бының барыһы менән дә шөғөлләнәсәкмен. İdara итеүсе, тыңла әле мине. Тыңлайбыҙ килә. Һин миңә тоғро, шулай бит? Ярай. Хәҙер мин һиңә бер план тәҡдим итмәксемен. Беҙ һинең менән һә дигәнсе сәйәси иҡтисадты үҙгәртеп ебәрәсәкбеҙ. Хәҙер мин һиңә барыһын да аңлатырмын. Патрицийҙар киткәс,
Хәзер инде тыңла. Беренчесенә, бөтә гражданнарга, бөтә патрицияларга, мөлкәтләрен нинди күләмдә булуына карамастан, зур, бәләкәй, уны барыбер, балаларына мирас итеп калдырмайынса, бар мөлкәтте хөкүмәткә васыят итәргә тиештәр. Цезарь, тик улай. Мин әле һиңә һүз бирмәдем. Ай. Без үз мәнфәгатебездән сынып, ул кешеләрне ирекле исемлек тәртибендә язалаячакбыз. Ул исемлекне үзебез ничек теләбез, шулай үзгәртәсәкбез. Һәм без буңнан бар мөлкәттең варислары буласакбыз. Нимә уйлап сыгардың һин? Ысынлап та, ниндәй тәртип менән язалар, бер ниндәй дә әһәмияткә ия түгел. Яки был язалаулар барыһы ла бер үк әһәмияткә ия. Һәм шуңа ла уларның бер ниндәй дә әһәмияткә ия түгеллеге килеп сыга. Әйткәндәй, барыһының да гаебе бер дәрәҗәле. Һәм дә игътибар итегез. Азык-түлеккә һалымды күбәйткән булып, ябай граждандарда астыртын гына талаганда караганда, бұл асыктан асыкталау әхлаки яктан бер нимә менән дә айырылмай. Абына мин асыктан асыкталагым килә. Азык-түлекһез яшәп булмай бит инде. Идара итү, димәк урлау, буны барыһы ла белә. Һин минең бойрыктарымды тоткарлыкка үтәясәк. Рим граждандары мирасты бүген кисүк ярасака провинцияла яшәүчеләр ай улымында саткындар дейме. Тыңла мине алып. Әгәр дә казаның ниндәйдер әһәмиятле булса ла, кеше гомере бер ни тормай. Бу бит көн кебек асык. Һинең кебек фекер йөртүчеләр был хакыйкатьне кабул итәргә һәм үзләренең гомерләре бер ни тормаганы белән ризалашырга тиештәр. Чөнки һезнең өсөн акса бәрнемен хәл итә, акса. Мин логикага буйсынырга булдым. Һәм әгәр дә минең хакимлыгым бар икән, димәк, һеҙгә был логика ниндәй хаҡҡа төшкәнен күрергә. Һинән башлайбыҙ. Цезарь, минең бар нәмәгә лә ышаныслы булыуымда һеҙҙә шик тумаған. Әлбиттә һиндә шик тумаған. Һәм бына һиңә дәлил. Мин һинең фекереңде үҙ итергә һәм йәмәғәт ҡаҙнаһын үҙемдең уйланыуҙар предметына әйләндерергә ризамын. Ҡара, һинең уйыныңа инде, һинең кәртәрең менән уйнағанға рәхмәт әйт миңә. Рәхмәт әйт. Рәхмәт, Цезарь. Минең планым үҙенең ябайлығы менән шундай бөйөк, хатта үҙенә бер ниндәй ҙә ҡаршы әйтеүҙәргә урын ҡалдырмай. Күҙҙән юғалыу өсөн һиңә 3 секунд ваҡыт. Һанайым. 1, 2... Был шаяртыуҙыр ул, Кай. Мин һине насар белгәнмен. Бик үк түгел, Сызыны, бик үк түгел. Педагогикаға яҡыныраҡ. Педагогика. Был мөмкин түгел, Кай. Дөрөҫ, шулай. Мин аңламайым һине. Һүҙ мөмкин булмаған әйберҙәр тураһында. Дөрөҫөрәге, мөмкин булмаған әйберҙәрҙе мөмкин итеү. Һинең уйҙарың сиҙәр ашакай. Был аҡылдан яҙған кешенең һүҙҙәре. Юҡ, Сципион. Был һәр императорға хас сифат.
Min nihayet hakimliktің faydağı nimele ekenini anlаны. Hakimlik ол mümkün bulmagan nemelerde mümkün etуге aşanız biri. Bugünden başlap azatlıktың сиги bulmayasa. Bilmeyim kaybığa şaplanırgam eken. Bunu min bütünlay bilmeyim. Tek oşu fikir bilen yaşarga karakter deb o'ylayım. Менің қайтқанды işittim Kay. İsәнетірейін. Менің икәнлегім һиңә рәхмәтле. Гирея, кит бұны. Күргім келмей һине. Һин аптыратаһың мине, Kay. Нимәне аптырарга? Мин әдиптәрҙе яратмай. Уларҙың алдағанына түҙә алмай. Улар ишетмәҫ өсөн һөйләй. Әгәр ҙә улар үҙҙәрен бер тапҡыр тыңлап ҡараһалар, башҡаса бер ҡасан да бер нимә лә һөйләй алмаҫтар. Кит. Һәм дә онотма. Мин ялған дәлилдәр яратмай. Без еш ҡына ялған һөйләргә мәжбүрбеҙ. Гаепле булмағанда үҙемде яҡлай. Ялған бер ҡасан да ғайыпһыҙ булмай, Гирея. Һеҙҙең ялғанлашың кешеләргә һәм предметтарға мәғәнә бирә. Бына тап ошоно мин һеҙгә ҡабул итә алмайым. Әгәр дә был донъяла йәшәйһең икән, уның файдалы булыуында кәрәкле аргументтар килтерергә кәрәк. Һуң был осраҡта башлатып торорға кәрәк түгел, әйе. Һуң был көн кеүек асыҡ. Был донъяла мәғәнә юҡ. Һәм ошоно аңлау кимәленә еткән кеше ирекле буласаҡ. Ә мин һеҙҙе ирекле булмағанығыҙ өсөн күрә алмайым. Бар Рим империяһында тик мин генә иреклемен. Мин! Ниһайәт, һеҙҙе азатлыҡҡа өйрәтеүсе килгән императорға ҡыуанығыҙ! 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 Гирея, сығып кит бынан. Һәм һин дә Сципион. Был дуҫлыҡ миңә көлкө. Барығыҙ, бөтөн Римға хәбәр итегеҙ. Ул ниһайәт азат. Һәм шул азатлыҡ менән һеҙгә бөйөк һынауҙар киләсәк. Бөйөк һынауҙар. Kay. Барығыҙ! Барығыҙ, сығып китегеҙ бынан! Сығып китегеҙ!
көйінді бастырамы? Шуның арқасында йөрәгем кулы нәфрәт менән кайтты. Кеміне Друзила туранда әйтә. Өйдән дә башка кешенең икенсенә туранда илалган күз алдына ла килтермәйеңме? Мине аңларга тырыш. Кешеләр илай. Сөнки әйберләр ниндәй булырга тиеш шундай түгел. Yeter oturala, Цезония. Тукта. Минем менән кал. Нимә теләһең шуны эшләйем. Тормыштан кысарга күп икәнлеген аңлайм. Әгәр дә ялгызлык ердә яшәй икән, миңа уны ишетергә кай. Һин быны аңлай алмайһың. Барыбер түгелмен. Бәлки мин быга үҙем төшөнөрмөн. Беләмме? Тик мин үҙемдә нимәлер булганын тоям. Үҙем атап та әйтеп. Үҙем дә белмәйем нимә. Тик нимәлер бар, Цезония. Нимәлер минең исемдә. Нимә генә эшли алам мин, а? Нимә генә эшли алам? Нимә генә эшли алам? О, Цезония! Әсе һағыштың. Нимә икәнен белмәгәнмен икән. Дөресрәге, әсе һағышты кисереү нисе икәнен белмәгәнмен. Башҡалар кеүек уның нисек кисереү уны йән һыҙланыуы ғына тип уйлағанмын. Улай түгел, тән дә һыҙлай икән. Тире буттай яна, ҡул аяҡ ҡырыша, баш буш, күңел болғана. Иң ҡурҡынысы, Цезония, иң ҡурҡынысы ауыҙҙағы тәм. Үлем дә, ҡан да бигәк тә түгел, барыһы ла бергә. Телеңде ҡыбырлатыу була барына ҡарая. Кеше әшәке, кешегә әйләнеү аяуһыҙ һәм аяныслы. Һиңә ял итергә кәрәк. Оҙаҡ итеп йоҡларға. Рәхәтләнеп йоҡларға һәм башҡа бер нәмә лә уйламаҫҡа. Мин һинең йоҡоңдо һаҡлармын. Һин уянғас донъя һинең өсөн элекке тәменә киләсәк. Кай, үҙ хакимлығың менән файҙаланып, нимә яратырға лайыҡ, шуны яратырға кәрәк. Нимә татырға мөмкин, шуны татырға кәрәк. Улайһа, йоҡлар кәрәк. Онотолор кәрәк. Был мөмкин түгел. Ны ҡарағанда шулай тойола ул. Ваҡыты еткәс, рух ныҡлығын ҡайтарыр кәрәк. Әммә ул рух ныҡлығы ни өсөн кәрәк икәнен белеү мөһим. Әгәр ҙә мин йәшәйеш тәртибен үҙгәртә алмаһам, ҡояшты көн сығышта байырға ҡуша алмаһам, кешенең ғазаптарын кәметә алмаһам, һәм кешеләр башҡаса үлмәһен тип ҡыла алмаһам, ундай сәйер хакимлыҡ миңә нимәгә? Юҡ, Цезония! Йоҡлайһыңмы һин әллә уяуһыңмы? Бының әһәмиәте юҡ. Әгәр ҙә һин донъя тәртибен үҙгәртә алмайһың икән, бының әһәмиәте барыһының да юҡ!
Мындан да ақылдан шашқан кешені көргенім жоқ емен. Енді мен ақылдан шашқан деп ойлаймын, а? Тек мен теңләшірге тілеген Алла кем ол? Мен бар күсімді алып тілегенім бар Аллалардан да юғарырақ. Мүмкін болмақтайдан хакимлық еткен батшалық орынлаштырам мен. Көктерді көк болудан тоқтату, мақтор кішіне шәкілге үйлендіру. Әкіші жүрегін рисәбет ойбыларды қолымдан келме. Әмин ерменен көкте болғай асақмын. Моторлық мына шәкілікті қауыштырасақмын. Аядалалардан күлірге қошасақмын. Қай, яқшылық менен яманлық, түбәлдік менен юғарылық бұлар бар оларға. Енді бары өзгерді алмайым, қай. Әминің өзгерткім келе. Мен бұл уақытқа тегерлік кетірем. Әке аят, барғылары тұрғыз. Мүмкін болмаған дәме ерді. Ай, менің құлда болғасқына бәлкі мен өлімді өзгерермін. Әминің менен бар дүния өзгересек, hem solsak bana kişiler өлімін тоқтаясақ, hem бәқітлі боласақ, бәқітлі боласақ. Бәқітлі, барғыла бәқітлі боласақ, бір әлі өлмейсек. Mühabbet Sızani. Min mühabbet demeyken anladım. Ey anladım. Ул bir nimele түгел. Yemağat kalmahı barığını taştın. Buna nime mühim. Başka adattan. Бұғанықлап түшін Сызония. О, Сызония. Мен әлігіне ешей башлайым. Әлігіне. Біләм, яшау, шундай ғажайы. О, шундай рахат нәме. Яшау, мұхабаттың керегі. Bunu yine min aytan. Hem yine igesiga bulmagan bayramga sakıram. General prosesga, g'anay spektaklga sakıram men yine Sızoniya. G'anay spektaklga. Menga xalq kerak, menga xalq kerak. Sudyalar, şahitlar, g'ayiblanuvchilar kerak menga. Menga Barıqla qayıplı, barıqla aldanlıq yazağa tarttırılasaqlar, barıqla qayıplı. Min hədyə, görməgənigimdə görədən, bulda bulha, Rim İmperiyanın birdən bir irikligi şəhən. Sızoniya! Hindi gel minə buyğuna sakın. Bu g'ajayib bulmaqsı, minə yardım etəmdim, anti! Minə anti de görətməyin, min yaratan meni. Hindi. Halkın hem ayağı bulasaq. Halkın hem ayağı kay. Halkın hem ayağı. Toxtat indi. Hindi qazaplanasaq. Qazaplanam kay, tik toxtat indi. Min akıllar yalan. Barığında, yine gel. Barığında imperatorga buyruq bere. Tinire. Patriciler, tinire. Hindi gel. Yakınlar. Patriciler, imperatorga buyruq bere. Tinire. Yakınlar. Kay. Kurem. Başkası Bernide yok. Bernide. İfteliklerden. Bizden aranan ketkenler de yok.
Патриция, ул бит синең бар мөлкәтеңне талап алды. Сципион, ул бит синең атайыңды үлтерде. Октавий, ул һинең ҡатыныңды тартып алды һәм фәхишханала эшләргә мәжбүр итте. Лепидий, ул бит һинең улыңды үлтерде. Һеҙ бының барыһына түҙергә ризаһығыҙмы? Мин үҙ юлымды һайланым. Тәүәккәллек һәм дә ҡурҡыу менән меҫкенлеккә батҡан, сынап торғоһо тормош араһында болғанып йөрөй алмайым. Айда йыйындығы. Император жанына. Императорға. Аңлашылды. Бұл уйығыз тұрмышқа ашыр деп ойлайсыңызмы? Ашыр деп уйлайды. Ленин ашмады. Қарағыдар. Қайғылай күсейіп кеткендер. Достар, қорқау тойғығы халқын қанды, һәм де ғайретті болуын алыштыра алмай, иртәрәк башлағаныңыз бұл ішті. Қарағый, әгәр дә һин безнең менән булма, ары кит, һәм телеңде тай. Ары кит. Біздің менен де түгілей. Бик менің сәбәптерім екенсі. Етер, тел сарларға. Осмонға етер. Асықлап ендіріп өтер. Мен біздің менен болған да, біздің яққа түгілсіз. Алымдарыңыз көңіліме ятмай. Өзіңіздің ысын дұшманыңызды нықлап білмейінсе, ұға уақ мақсаттар тағағы. Әбет ұна мақсаттары бүйіп. Күрәлеті өзіңіздің өлімігізге табан баранығыз. Әбет ұна несіп бар шылай көріп келендігі керек. Шунан ғыңғыра оның мұна күрешерге бұла. Эдуна, несек бар, шулай көремеді. Ол бит, ақылда шашқан тира. Yok. Yok. Akıldan şaşkan imparatordur. Sizin için. Yanılıq tuğul. Emme bunığı olay o akıldan şaşmağın. Ol özünün nimet elegenin bile. Onun için de minanı kura olmayın. Ол барымыз қала өлім тілей. Өлім тілей. Yok. Yok. Onun için ölüm elleri ehemmiyetli değil. Ol özünün kuvvetin ondan da yukarırak hem de hareketlirak toyğuğa boyundurar. Ol bizden asılımızga karşı düşer. Hiç şükür. Kişilik tarihinde sikiz hakimlik bulgan birisi osrak bulurdu. Ama o şu sikiz hakimlikte kullanıp kişilerdi hem de dünyanı inkar etken birisi osrak. Meni tapkoşa korkata. Hem menin tapkoşumuna kırışkın bile. Hem ömrümde yuvalta ol yok neme. Kerem eken. Bu azımda işlerek teyuldığım itersek. Bilik. Yaşav karakterinin büte barığı. Yaşav mağananın yuqqasıға barığı. Buna nimehine sığdарға yaramay. Mağanahı bulmağan turmuşta yaşarga yaramay. Usanуда мағана бар. Әйе, дұрыс. Мен де хілді бірі ұшалмақсың. Тек хілден уаққан хілдері үшін түгіл. Ақыр заман тамтарымын бітіре тұрған. Ошы бүйік идеяға қарсы сығыр үшін. Мен Калигуланың қиялдарын тұрмышқа шырауына битарап қала алмайым. Ол өзінің фәлсәфәһін мәйіттерге әйлендірсек. Һәм өкініске қаршы бұл фәлсәфә қапма қаршы дәлелдерді қабыл етмей. Әгәр дәйді, қаршы қойырға бір нәмәрі жоқ екен, ол гәхәтінді тұтмарға қәрек. Бұна, демек тәуекеллейміз. Тәуекеллейік. Әйе, тәуекеллейміз. Тек бұл хакималыққа туранан турасып қана оны хындырып болмай. Сүнки бұл хакималықтың әлігі вақытта ең көшлі саға.
Тирания менен көрөшөргө була. Буның өчен эскерхет усаллык менен хейлеле, уга булышлык иткән булып, логиканың хай акылга ултырымын көтөргө керек. Кабатлап әйтәм, мин һезнең менән тик вакытлысы. Уңнан минең максатым икенче булсак, яңынан берләшкән дөньяла тынычлык урнаштыргым килә минем. Мине данкады кындырмай. Яшәү мәгънәһен юкка сыгара барыпсы, ошо кешелеккә юризм алдында аңлык куркуу мине тәвәккәллеккә этәрә. Әзерләр. Хәзер Калигулага үзенсә ишетергә юл сайт. Хатта уны шул юлдан барырга мәҗбүр итәйек. Уның акылдан язуына булышлык итәйек. Килер бер көн ул бары тик мәйеттәр империя һәм ошо мәйеттәрдең ата-әсәләреннән торып калар. Дөрес! Уштык. Аны өсөн угыштыгы инде. Нимесен? Булай булмас, бу дөрес түгел. Нимә дөрес түгел? Димәк, угышман. Димәк, без угышман? Әфәнделәр, бәлки бүлмәне тәртипкә китерергә кәрәктер, Калигула тәртипһезлекне яратмай. Мин бер генә нимәне аңламайым. Һез минең холыкын күтәреп әйтәләр. Бер уга нимә эшләгән? Буна шул. Бер нигә эшләгән диде. Тап ошышлык булдыра ала инде. Буна буга. Буна ашыга. Бер нисектә ихтибар итмәгәнсә булмай. Гафу итегез. Үдегезне Калигула урынына куйып карагыз әле. Һез бит бында уга каршы оешып ятагыз. Түгелме? Бу шул. Нишләп ул шулай уйлай икән? Ул уйламай. Ул белә. Мин ашап алырга булдым. Әфәнделәр, һез рәхим итегез. Әфәнделәр, нисек теләйегез, шулай урынлашыгыз. Бында формальность артык. Ашыгыз һавына бит.
Әмма һинең хатыныңды ла сакырырга рөхсәт иттем. Лепидик, һинең кәефең насармы әллә? Улыңды үлтерегәнгә түгелдер бит, Юк. Киренсә. Киренсә! Кыяфәттең йөрәк кисерешләренә каршы килү шул тиклем яратам. Лепидик, һинең йөзең һагышлы, әмма йөрәгең киренмәй, шулаймы? Ах, Лепидик! Минең өсөн һиннән дә кадерлерәк кеше юк. Лепидик, әйдә бергәләшеп көләйек. Әйдә! Нишләптер булмай. Берәй мәдәт тарих һөйләп ебәрмәсеңме мин, Лепидик? Берәй көләмәс, син бит беләһең. Я, Атлас, әйтик, я, һөйләй. Ярай, всё, булды. Үлем һөйләйем. Тик һин көлөргә тейеш, һөйләштеңме, Лепидик? Һөйләштек. Һинең икенче улың турамында. Хәер, һинең кәефең насар түгел дә инде. Хәерле сәгатьтә хәбәреңде тыңладык. Яшәгән ди, бер кемдән дә яратылмаган, бер бахыр гына император. Ул яһа Лепидикны яраткан өсөн, уның йөрәгендәге һөюҙе йолҡоп алыу маҡсатында, уның кесе улын язаларға ҡуша. Мин Лепидикның улы. Һей, мин Калигула. Ышандығыҙмы? Асынында был дөрөҫ түгел. Ҡыҙыҡ, шулай бит. Тик һин көлмәйһең, Лепидик. Мин бында тырышам. Мин барығыҙҙың да көлөүен теләйем. Һинең дә, Лепидик, һәм башҡаларҙың да төшкө аш тамам. Барығыҙ да көлөгөҙ. Ишетәһегеҙме? Мин һеҙҙең көлөүегеҙҙе теләйем. Көлөгөҙ, барығыҙ да! Ҡараны уларға, Цезония. Бер нәмә лә юҡ. Намыҫ, выждан, тағы нимә бар әле? Милләт йөҙө. Барыһы ла ҡурҡыу аҫтында юҡҡа сыға. Ҡурҡыу Цезонияға ғәйеп тойғо. Бер нимә менән дә тута алмаған. Саф, эскерһеҙ хайуан тойғоһо. Әҙәм балаһын юғары кисерештәрҙән ергә төшөргән йөрәк тойғоларының береһе. Етәр! Кирея,
рөхсәт итүеңә мин һөйләргә әзер, Кай. Ғажап. Улайға өндәшмә. Мин булмаһа, Муцыйны тыңлайым. Нисек буйраһың, Кай? Муцый, бергә қатының тураһында һөйләйбез. Тик башта ул минең яныма килде. Я Муцый, без көтәбез. Хатыным. Мен уны яратам. Ишеттегезме? Ул уны ярата. Бына бит көлке. Көлке. Муцый, Муцый. Ҡара, бында ғашиҡтар бар. Әлбиттә, дуҫҡай, әлбиттә. Тик был тапалған бул. Мин ингән ваҡытта һеҙ бит миңә ҡаршы ойошоп ята инегеҙ, шулай бит? Саҡ ҡына баш күтәреп алмаҡсы булдығыҙ инде, ә? Кай, улай кеймәгеҙ. Бының бер ниндәй ҙә әһәмиәте юҡ минең шатлығым. Олоғайған көндә нимәнәндер хөрөләнергәрәк бит. Тик бының бер ниндәй ҙә әһәмиәте юҡ. Сөнки һеҙ тәүәккәлләй алырлыҡ түгел һегеҙ. Әйткәндәй, әле генә башыма бер нисә дәүләт эшен яйларға кәрәк дигән уй ҙа килде. Тик башта бергә тәбиғәт бүләк иткән оло төрәккә ирек бирәйек. Ул бергә ғайрәт тураһында ялҡынлы телмәр әйтте. Ул үҙенең идеяларын дөйөмләштерергә тейеш. Һәм был ысын хазинаға әйләнәсәк. Ул бының менән мауығып китергә тейеш. Нисек күңел асыра белмәй бит. Улайһа, һеҙҙең барығыҙҙың өсөндә уның ошо хаҡта уйланыуы һәм әлеге көндә күләмле хеҙмәт башлауы шәп яңылыҡ буласаҡ. Нисек атала инде? Ҡылыс!
Муций. Муций, мин һиңә ҡатыныңды ҡайтарам. Миңә кешенеке кәрәкмәй. Бына, ул яңынан һинеке. Идиллия. Ғәфү итегез, әфәнделәр. Әммә дәүләт эштәрен кисектерергә ярамай. Идара итеүсе, тыңланы мине. Һин бар, икмәк адбарларын бикләргә буш. Мин әле генә бойырыҡ яҙҙым. Әммә... Иртәгә аслыҡ башланасаҡ. Халыҡ асыуланыр бит. Мин әйттем. Иртәгә аслыҡ башланасаҡ. Аңлашылды. Нимә икәнен барыбыҙ да беләбеҙ. Был афәт. Һәм иртәгә уны барыһы ла тоясаҡ. Ә мин уны ҡасан теләйем шунда туҡтатам. Ни тиһәң дә, үҙемдең ирекле булыуымды исбатлар өсөн ысулдар да күп түгел. Кеше башҡалар иҫәбенә ирекле, үкенесле, әммә был тәбиғи. Һәм Ошо ҡағиҙәне көнләшеүгә ҡулланып ҡараһын. Ул тойғоноң ни тиклем әшәке икәнен аңлайһың. Үҙеңдең уйҙырман, тәкәбберлегең өсөн шул тиклем ғазапланса лә, үҙ ҡатыныңды көнләшеп. Алып китегеҙ уларҙы. Әйткәндәй, беҙ ошо арала Геликон менән байтаҡ ҡына эш башҡарҙык. Һәм язалау хаҡында кескәй генә бер трактат яҙҙык. Һеҙ ҙә, әфәнделәр, уға материалы өҫтәрһегеҙ әле. Һеҙҙең фекерегеҙҙе һораһала. Киң күңелле булайыҡ, Геликон. Үҙебеҙҙең кескәй генә серебеҙҙе асайыҡ. Өсөнсө бүлек, беренсе параграф. Язалау еңеллек һәм иреклек бирә. Теория яғынан да, практика яғынан да язалау төрлө яҡлы һәм ғөмүми тотороҡлоҡ сараһы булып тора. Кешеләр үлә, сөнки улар ғәйепле. Улар ғәйепле, сөнки улар Калигулаға буйһына. Ә Калигулаға иһә барыһы ла буйһына. Тимәк, барыһы ла ғәйепле. Һөҙөмтәлә барыһы ла үләсәк. Был тик ваҡыт һәм сабырлыҡ мәсьәләһе генә булып тора. Йә, ниндәй уйҙар тыуҙы? Сабырлыҡ! Бына бит хиллә нимәлә. Дөрөҫөн әйткәндә, мине һеҙҙә тап ошо сифат, тап ошо хиллә һоҡландыра ла инде. Һеҙ мине түҙәһегеҙ. Лепидий, нимә эсәһең унда? Был ни? Дару, Кай, асма, сиренән. Юҡ. Болағыу ҡеүәтен ҡайтарғыс дарыу. Нәмә, Кай? Был дарыу, мин күптәнән йоҡлай алмай, йүткереп сығам, шуға быны... Шулай, һин ағыуланыуҙан ҡурҡаһың. Кай? Юҡ. Әйҙә, юҡ. Һәр нәмәне үҙ исеме менән атап әйтәйек. Мин һиңә ағыулармын тип ҡурҡам.
Minен şiklenen. Arttan küzetəhim. Kay, təbirimdən antitan kay. Yok. Nisektir minə ısınmağan kövüküm. Nisektir minən şiklənəhim. Minə ağıl niyetin taqqandan birli, minin ihtiyarıma, buyğunma, karşılaşı üçün barığında işləydim. Kay, Yok tarım. Gire lokma lipidi. Onlar iki yine yet ede kudetile. Abılıha bir alternativa tıldıra. Avılıha kutulu yolun dikley. Birincisine yekimin yine ultırıga telemekenin. Hem din minen yukka şiklengenin. Minen uz imperatorundan. İkincisi min yine ultırıga telegenin. Hem hin güzel minin ihtiyarıma karşı sığırga batırsılık etken. Yani pidi yok benim üzerimde logika var mı? Logikan eskitmez kay, tek bu sırakta tura gelmeyin. Tarım. Buna hindi. Ösense yine gel. Hinnini al yuttu pınayhan. Yok kay. Vallahi yok. Ha? Minani okşagan mı? Yok bu okşamazan mı? Yok. Yaray lipidi. Babası yine etti. Tek ikinci yine yetkine hinin abırlığında düşürmeyin. Kadar minine barığında anlatı birem. Mine ağıl olsun niyetin taqqandan gürlü. Ağıl kaytargızdarıvın esip, hin minin ihtiyarıma karşı sıktın. Şulay mı? Hin minin ihtiyarıma karşı sıktın. Demek, hin mine karşı uyuşup yatağım. Hayır, mine karşı uyuşup yatağız. O, mindedir kişiler türkümünden, bu kişiler türkümünden yeteksizlik gider. Bu kişiler türkümünden yeteksizlik gideceğiz. Hin! Лепите! Ин революционер! Революционер, ты революционер! Революционер, перестань революционер, курям! Меня бы биг на хератам, лепите! Биг на хератам, хератам! Тыныслан, İkinci yemeğetten ısın hükümetine sakın. Hayır, revolüsyoner bulganға layıklı ölür. Yok. Rahmetin de etme. Etme rahmet. Barığı yayı menen, bitme güçler. Akıl. Бұл неме? Ағыл батарғысына. Yok Kaligular, baldarı asma sirenen. Қалай тағыңынды? Бары бір шулай
Сақ қына ертерек ме? Я сақ қына хыңырақ ма? Бұның әхметі жоқ. Geplerge kerek. Halkta yiyirme kerek. Al. Atayımda öldürdü mü? Sen onu kuralmadın mı? Hayır. Sen onu öldürdün kile mi? Hayır. İşte bunlar da mı neydi? Sünkime birnemeden de korkmayın hiç. Bunday kız o yavudin evlerce yavunu öldürürge. Dürüst. Tek ben yine birine turhanda ettim kile. Dürüstlere yine esinde bu öldürülme durumunda hürüşkün kile. Nefret. Tılla mine. Men yine bir yolu yabayda katmar olan nime turhanda ettim kile. Eğer de bunu Allah'ım dünya kesiktirge özgeresek onun gına şunday kısı var. Hey. Kötüp dur. Davide atayımdan dilin kırkıp alğaz. O azaplı yüzün göz alına getir. Onun avuda tolu kan, yırtkыстay ukırığı. Haber kari bulun kulağını. Haber kulağını. Yine onlarla karışım var. Balhin mi? Yine kuptan kurgan yok. Nimeler işleydim? Haman yarışar mı? Niye birey mumda şiirinde kurhatkin kilmek mi? Min bayamayalım Sezar. Ne durağında? Ha? Bilmeyin. Belki tabiat durağında olur. Oo, matur, dima matur, şunday kim? Akrane, aynen tabiatta ne işin var ha? Sezar tügülligimde itkalhamım meni yuvata. Onun karağı, neyim Sezar? O şu hakikat. Mine yuvata alır mı iken? Onun da kızlırık. Yaralardı davalay alırtayım. Sezar. Yaralar. Karalı. Ehinin tavuşunda asıl var. Atayımda öldürgenge tügül mü iken? Yok. Yaralar. Yaralar, yaralar, yaralar. Oşo hüzenginde yetiş bulganın bilhengine gel, ha? Yaralar, yaralar. Akıllı kişini
Asığı boyun sağına tanı bula. Tabiat durağında horovmağına cevap verdim. Sezar. O kapayı yamandı. Yok. Nişler. Bugün yakada bulmazsak. Niye? Öyle. Yok yaparım. Yıkmakta hem bu hava öyle mi? Yok olur. Yok, kırış gerek de. Minyen tedip buraya. İmparator tedip buraya. Yok. Onda kişilerden birge bəxtli durmuş. Yerler bakılıkta. Hayırlışı. Kilişittiniz yaşa oturanda. Eye şulayra. Ye, devam et Sıpiyon. Devam et. Öğren kalkalıklarının hıdılıp bırak etkeni hem en matur kistegi bizde bulur. Yeşillengen kukta, karlı gastar, sırkıldağı. Eye, kay. Artaban Sıpiyon. Muhakkına gitken arba tavuşları, Hristiyanlar tavuşu ötler bu. Ayırdan dünkü kukka kutarılgan tütün. Hıv hamagas yetleri. Eye, kay. Artaban Koyasının en matur sağı hem de yerge tükerilip gider hem de memleket yolunda. Ayıldar bastik hem zeytun ağaçlarının kulegelerine kaplanganı duranda. Eye. Ablanın barışında kayın bütün. Bilmey nasıl? Belki bir hikaye. Bir hakikatte yaratkan kalır ha. Müslüman kumenderge bulduğu himini kay. Baltık büyük yüreklerge güne hasibat Sıpiyon. Senin көңіліңдің saflığın bayqayala minəgər. Tekin başqa. İnsaf. Senin saflığın yaxşılıqdan, miniki yavuzluqdan. Kim bunu anlayalmayım. Anlayalım, kör. Anlar mı? Yok. Bu benim isimde. Tanılık güle o. Sırı güle. Bayamın yaxşılarda ol, Sıpiyon. Tek fikirimde bilgin ki. Bayamın yaxşı. Tek oğa bir güne neme yetmey. Küskey güne bir neme. Oğa? Kan yetmey. Kan. Benim bilen hadi güne oyun oynamadılar. Ya, kanagatın benim bilen. Haklığındır. Uyanın hanım. Tüm yaraklı hayvan. Haşeret yırtkız. Kuralmayın beni kay. Sıpiyon. Kadirinde şu. Kuralmayın beni. Kuralmayın hem yerleyim. Yerleyim beni. Şam. Kuralmayın hem yerleyim beni. Dire yakına kara. Ninde yalnızlıkka edebeydi. Eşekki yalnızlıkka. Yangırlık! Yangırlık durandı gibi bilen ha! Yangırlık! Ninde iret bideli! Hem bilgen yangırlık, başkalar bilgen yangırlık, nazancalar bulmagan yangırlık! Ebi gübüzünden alıp gelgen, gelen gübüzünden yükme biriben kilesekten ötkenlerden ağırlığı kayda gideyim mi? En öldürgen kişiler gidin mi ne kala?
ыңгырашууларга тулган. Төн перделерин япкас. Мин янымда айткан хатымды косогума алам да. Уңунан канагатлык кисирген тенimden уйларымнан тайпылам да өзүмдүн сак гана булган өшүмдү үлүм менен турмуш аралыгында акларга тырышам. Шул сак сикет яңгырлыгым менин янымда яткан һәм менин аркала һәлакәткә дусар булган хатымдын култыгатына сыккан әсе ләззәт дире еfe менен тула. Әсе ләззәт дире еfe менен тула. Яңгырлык. Күніңе яштар келіпті бергенде. Күңіліңді бір өзіңген ақала тұрған бір еш жоқ мұны, Кай. No.
Барығыз да Венера Калигуланың изгі дұғаһын менің арттан қабатлағыз. Ғазап менән бейеу әлихәһе. Ғазап менән бейеу әлихәһе. Тәнең диңгеҙ күбегенән йәбешкәк һәм тоҙонан әсе. Тәнең диңгеҙ күбегенән йәбешкәк һәм тоҙонан әсе. Көлкөлә үкенес тәһин. Көлкөлә үкенес тәһин. Асыуҙа талпынау ҙаһин. Асыуҙа талпынау ҙаһин. Һөйөү тыуҙырыусы ғәмһеҙлеккә өйрәтбеҙ беҙ. Һөйөү тыуҙырыусы ғәмһеҙлеккә өйрәт беҙҙе. Был донъяла һис булмаған хәҡиҡәтте күрһәт беҙгә. Был донъяла һис булмаған хәҡиҡәтте күрһәт беҙгә. Шул хәҡиҡәт ҡөҙрәтендә йәшәү өсөн көс бир беҙгә. Шул хәҡиҡәт ҡөҙрәтендә йәшәү өсөн көс бир беҙгә. Пауза! Пауза! Мәрхәмәтлегеңә ҡойондор һәм ҡулдарыңды күрһәт. Сөнки был ҡулдар сәскәгә һәм мәйеткә тулған. Сөнки был ҡулдар сәскәгә һәм мәйеткә тулған. Бик яҡшы, балаҡайҙарым. Үтенесегеҙҙе үтәрмен. Хәҙер, әфәнделәр, һеҙ ҡалаға барып, үҙегеҙгә шаһит булыу бәхете дигән ғәжәйеп мөғжизә хаҡында бәйән итә алаһығыҙ. Һеҙ Венераны күрҙегеҙ. Ысынлап та күрҙегеҙ. Үҙ күҙҙәрегеҙ менән күрҙегеҙ. Һәм Венера һеҙҙең менән әңгәмә ҡорҙо. Барығыҙ, әфәнделәр, барығыҙ. Йәһәттерәк. Туҡтағыҙ. Бөтөнләй онотҡанмын. Ул яҡ коридор аша барығыҙ. Был яҡта һеҙҙе үлтерергә тейешле һаҡсылар тора. Һин һаман анархист булып ҡаланаһың инде. Һин олаларҙы хурланың, Кай. Был нимәне аңлатай инде? Ерҙе ҡанға батырғандан һуң күктәргә йәбештеңме, Цезарь? Ҡарағыҙ әле. Был егет бик матур һүҙҙәр ярата икән. Сципион, хәҙер Рим империяһында бынан да ҡеүәтһеҙерәк тәнмәр өсөн һәләк булалар. Ә мин бар дөрөҫлөктө Цезарьҙың күҙенә ҡарап әйтергә булдым. Ҡарале, Калигула, һинең империяңда бынан да юғары әхлаҡлы кеше табылмаҫтыр әле. Сципион, һин ысынлап та Аллаларға ышанаһыңмы? Юҡ. Улайһа, нишләп уларҙы кәмһеткәнгә ул шул тиклем ярһыйһың, ә? Аңламайым. Сципион, мин бер нимәне беләм. Аллалар менән тиңләшеүҙең берҙән-бер юлы улар кеүек ҡаты бәғерле булыу. Тиран булыу ти, Кай. Ә нимә ул тиран? Һуҡыр күңел. Һин хаҡлы түгел, Сципион. Тиран ул үҙ идеялары һәм теләктәре өсөн тотош халыҡтарҙы ҡорбан итеүсе. Ә минең идеяларым юҡ. Ни теләргә лә белмәйем.
Hakimlik mallada anlat. Hem eğer de ben hakimlikle kullanam iken, tik kompensatsiya ravishindagina. Nimeni kompensatsiyalayın indi? Allah'ların avcıtlığın hem nefretin. Nefret kompensatsiyalap bulmay kay. Бұл дүнияда дұшманлықты еңудің бір гіне ұсылын білем мен. Нендей ұсыл енді ол? Хайырсылық. Хайырсылық? Қаралы. Бұл ұсылдыла құланып қарға керек болыр. Әлі хен ойлаған сағында. Терегімді қарағанына көп мен мәйіттер қырылып яталар. Дұрысын әйткәндә бир күп түгел. Сапион, сен біләңме? Мен нисе һугыштан баш тарттым. Юк. Үсеүдән, әни үсен біләңме? Сөнки хин Рим бейіклігіне түкіріп қарайсың. Юк, Сапион. Мен кеше ғұмыр бағалайым. Башқа өйті, қай? Я булмаһа, мин уны яулап алу идеалынан югарырак куям. Үз гомеремдән артыграк куймайм әлбәттә. Тик миңа үтерү еңер, сөнки үлү еңер. Карале, ни тиклем был турала күбрәк уйланам, шул тиклем күбрәк үземнең тиран булмавыма инана барам. Тиран булдың, ни булманың, ни айырмаһы юк. Хакы бер, үлем. Юк, Сапион. Әгәр дә самалап караһаң, аңлы эшиткән тирандың бәләкәй генә хәрби эшмәкәрлегенең минең хикмәтле уйдырмаларыма караганда 1000 тапкырга кыйммәтрәк булганын аңлар идем. Ана шул. Әгәр дә һин аңлы ишетсәң, бәлки без дә аңлар идек. Язмышты аңлап булмай. Шуңа мин язмышты үземсә үзгәртәм. Мин Аллаларның алйот һәм сәйер битлеген бирергә булдым. Ә һинең иптәшләрең менә әле генә шул битлеккә табынып өйрәнә башладылар. Был да Аллаларды хурлау, кай. Юк, Сапион. Был драматик сәнгать. Кешеләр хатаһы шунда. Улар театр көсөн бағалап еткермәй. Югыйһә, улар аңлардар инде. Һәр кемдең илаһи трагедия уйнарга һәм Аллаларга әйләнергә хакы бар. Уның өсөн бары тик туң йөрәккә генә әйләнергә кирәк. Туң йөрәккә генә. Әгәр дә һинең күҙҙәрең хак булһа, һин үҙең аңларға тейешһең. Бер мәл ана шул туң йөрәкле Алла ибле кешеләр тоташ легиондарға әйләнеп үҙеңдә килеп ҡанға мансы ясаҡтар һәм һин быға табан беренсе адымыңды үҙең эшләне. Сапион! Сознание! Шып! Һин әле генә ҡайһыла шәп әйткәнеңде үҙең дә аңламайһыңдыр да. Тик был көндө күҙ алдыма килтереүе ҡыйын. Әммә бер нисә тапҡыр төшөмдә күрҙем. Ғазаплы төн уртаһында өҫтөмә ябырылып килгән йөҙҙә, асыл һәм нәфрәт менән ҡапланған йөҙҙәр араһынан мин күңелемә яҡҡан бер Алланы хайран ҡалып таный алдым.
Кеше йөрәгендә яшәке һәм куркак. Хәзер сыгып кит. Һин болай да күгәйттең. Сезония, инде. Иликон. Нимә, Кай? Эшләрең ничек бара? Ниндәй эштә? Инде эште типмәйдем. Айдайдым. Айды. Әйе, Кай, эшләр бара. Бара. Бөтә гыйлә сабырлыкта. Кай, Кай. Һинең менән һөйләшеп алыр кирәк. Әгәр дә сабырлыкта гына эш булса, бәлки мин түзәр. Бит минем вакыттан бик аз. Яһәтләргә Иликон, яһәтләргә. Әйе, Кай, әйттем бит, бөтә тырышлыгымда халдым, Кай. Тик унан алда һиңә бик мөһим әмерләр турында һөйләп кирәк иде. Син хәтерләме? Мин уның менән дә булдым. Кем менән? Ай менән. Ай? Әйе, Кай. Уны шулай. Икегә каршы хаслык калган. Кем өзен тапты? Тик мин уның менән булдым. Нимә генә тимәм мин уның менән? Кай, мин бу турыда күптән һөйләргә теләйм. Зинһар, Кай. Үткән ел булды. Үткән ел. Мин баксалары колонналар тезмәһе арасында угалып кына. Һәм уны кысагыма алдым. Ул барыһын да аңлады. Кай, туктата әле шаяртуыңды. Һиңә каршы хаслык кылалар. Мин бу турыда һөйләргә тиешмен, Кай. Бу мин бурысы, иштән, Кай. Бу пилка бөтенләй эшкинмәй. Миндә пилка һөйләйек, Кай. Туктар. Кайга килгәндә инде? Айга килгәндә инде. Улар өстенендә булган хәл. Мин ятайым. Ай үгәреп торды. Офык ситендә каңгыраган көйе торды. Әмма ул еңел һәм етер генә күтәрелә башлады. Искәрәк күтәрелгән һайын ул яктыра барды. Йондызлар емелгәп торган төн күгендә ул һөтле күлгә охшап тора иде. Бына ул яй, ышаныслы адымдар белән минең караватыма якынлашты. Ул шул тиклем даглы, ялкынлы һәм яланғас ине. Ауның ялмайыуы күздәрне кабаштырды.
Баштан ук мени неме өлтүресегин билип турдум. Тик мин бул дүйнөдө мени жашарга мажбур эткен барына менен татыманым эле. Шуга мин айдыгына телейм. Айдыгына телейм. Айдыгына телейм. Башкасы ишиңде yerine yetkirip, işlemeyinse bunda күренә булма Геликон. Ишетәм, bunda күренә булма. Ишетәм. Мин бары тик бурысымды гына үтәйм. Һәм миңа әйтергә тиешле нәмәне әйтәм. Миңа каршы хаслык кылалар, ишетәмме, Кай? Хаслык. Һәм буны төп оештырупсы, Гирея. Мин бында бер ялык алып алдым. Бына. Алганыңызды укы. Яңда. Ошонда калдыра. Укы. Кайда кеттің, Геликон? Миңа айны эзләп киләм. Kay. Sen dağla bir tapkır Venera'ya karap öyrüye gelgen mi? Hemen! Yok! Benim buyuruyorsun girmeni. Kar! Şu aytayım. Meni bilen, men yine dik hamma diken. Birgine utilizsin parayı. Birgine utilizsin. Yaray tınıs lan ha. Yaray tınıs lan. Kolmak günlerinde tınısla yaşargayım Kay. Yaray, eyte hal, huzma. Eyte. Ne diyeyim de, baldik, mühim. Yok, bu mühim değil. Şimdi, Kay. Kararlı. Biz nime Turan'da höyleşeceğiz ha? Turan'dan etkende, ular diye haslık kalırlar, evlenip görüşür. Күрәһеңме? Нимәтене? Был мөһим түгел. Кай! Улар мине күтәрергә теләйләр. Кай!
Несін еңа ашанға келмей біләйім? Min бар Allah'lar bilen ant ite. Ең mühimi ant etmezke. Ен meni tınla. Eğer de hin etken hüzler hak iken. Hin bir dostlarındı hatta hın tigen hüz tügül mü? Yok, min bitini hürmet edip, min Dal faraz mı ne? Kilişuğu anı hat tügül. Kabahatlıktı. Şur tiklimde yendim hüyme. Hatta hatlık yendi. Ültüründen üzümde küske tayıp kalam. Tik, senin ninde yakşı kişi ekeningde bilem. Sen bit dostlarыңды hatır hala. Ulergeyle yayınmayındır bilen. Yok, elbette yok. Demek, yine aşanmazga sebepler var. Yok elbette yok. Min Hatlık yende tügül. yok, şöyle yok. Demek, nine karşı uyuşup yatalartıp, hiç ayarttın gına. Elbette, sayardım bu kadar. Demek, meni bir öyle öldürgüge yayın var. Şöyle, yok, elbette yok. Olayha kuzden yuğa. Namıtlı kişi, dünyaga en hirek hayvanlardan biri. Hatta oğa Allah edip koklanıp durur Allah. Yangıdım gına kalgaz, oşu büyük meldi, adağınasa tatığım kile. Logika boyunca yaşayıp alıyor. Kasabga teklem yaşayalım iken. Şunu gına bildelep kuyruğa kaldı. Eğer de yine ayıbı keltirerler. Şol sakta mümkün bulmagandan da mümkün bulur. Direyak ikinci türlü gayrısek. Şulay değil. Nişle kula bulmahandı, Kalibu. Nişle kula bulmahandı. Kim bilir ama bunu? Kim bilir ama bunu? Kim bilir ama bunu? Getiremde kişiler kemigenden kemi. Nindi merak ya. Uliler, utaku beydi. Utaku beydi. Bu boşluk kalitra.
миңа айды келтірелер. Кириге. Башылған мәліме қайтып болмады. Yok. Кири қайтып болмайды. Өлелер қияштың назлы нұрдарына талпынып кетелер. Ер бүтін болған өлтіріштерді ете алмады. Логикаға бұйғыныр керек. Тұлы хакимлық, яңғырлық. Анағына текірен бараң да бара. Үлгенен үлгі хал етілгенсі бараң да бараң енді. Артқа юқ. Юқ. Артқа юқ. Бақырдыңы мене кай. Әйе, Кирея. Бірейлеме әйтірге ұдағайдым. Жоқ, Кирея. Банда бұлуымдың кәрегі бар ма екен? Кәрегі бар, Кирея. Кәрегі бар. Кирея, Кирея, Кирея. Ғафу ет. Фікірім тақылып кетті. Сені Насыр қабыл етем. Ғафу ет. Еде ұлтыр. Ұлтыр Кирея. Достарса, сөйлесіп алайық. Ақыллы кішімнен сөйлесіп алға келе. Кирея, ғұрурлығы бар. Көңіліне бір-біріш болған екі кішінің. Ғұмыресінде бір тапқыр болғалы. Тұрмыштары тұлы қаршылықтарды, уақ мәнфағаттарды, ялғанда ғыдырып ташлағыз. Бір-бірі алдында шәп-шәрә қалғандай, ихлас жүректен бөлеше алырдарына шана. Бұл мүмкіндік деп білейін кай. Әмі енің болалымды ішлеуіме шекленім. Хин хақлы. Хин да шылай ойлайым екен деп білгім келген. Шулай етіп, битлік тәрбиейіп. Кирея, әйе, ал. Кей, Кирея. Ялғанды ішке егейік. Ялғанды қалқан ғына қапланып, алышқа сыққандай сөйлешейік. Кирея, несін сен мені яратмайды? Сөнки хинді яратылық білімері жоқ кай. Сөнки өз-өзіңді күштілеп яраттырып болмайды. Сөнки мен хинді үтелініп жақшы аңлайым. Ақыр сикті өзіңдер кешірге маташқан бейхисап ездім. Біреуін яраты болмайды. Әнесі, мені қаратана фрәтің ташып тұры. Yanlışa Hankay. Niye karadın nefretim yok?
Һинең зыян күп. Канһыҙһың, эгоистһың, һәм дә дан дип аңғарған түгел. Тик һиңә нәфрәт уяна алмай. Сөнки мин һинең бәхетһеҙ икәнеңде беләм. Ытырғаныс тойғоға ла юҡ. Сөнки һин әшәке кеше түгел. Улайға, нишләп һин мине бергә уйлайһың? Әйттем бит, һинән зыян күп. Ә мин хәүефһеҙлек яратам. Мин ғөмүмән хәүефһеҙлеккә йәшәргә мохтажмын. Күп кешеләр дә минең кеүек. Улар да һәр төрлө хикмәтле уйдырманың күҙ асып йомған арала, ысынбарлыҡҡа әйләнеү ихтималлығы булған ғаләмдә йәшәгеһе килмәй. Минең дә ундай ғаләмдә йәшәгем килмәй. Үҙ яҙмышымды үҙем хәл иткем килә. Хәүефһеҙлек һәм логикаға йәшә алмай. Быныһы дөрөҫ. Был логикаға тап килмәй. Әммә фекер бар. Дауам ит. Әйтер һүҙем бөттө. Һинең логикаңды ҡабул иткем килмәй. Кеше бурысы торғанда мин бөтөнләй икенсе фекерҙән. Башҡа бик күп ҡоҙ-доңайҙарҙы шулай уйлағаным белән. Һин бөтәһен менән ҡамасаулайһың. Әгәр һин юҡҡа сыҡһаң, тәбиғи булыр ине. Бұлар барығы ла аңлашыла. Һәм ҡабул ителә. Һин аҡыллы, Керей, аҡыллы. Аҡыл үҙен-үҙе яҡынмәткә һатып ала. Йәки үҙен-үҙе юҡ итергә тейеш. Мин түләй. Ә һин ни өсөн түләргә теләмәйһең, йәки үҙеңде үҙең юҡ итмәйһең? Сөнки минең йәшәгем һәм дә бәхетле булғым килә. Әммә үҙ логикаң һине мәғәнәһеҙлеккә алып барып еткерә икән. Йәшәп тә, бәхетле булып та булмай. Мин башҡалар кеүек. Үҙемде азат тойор өсөн ҡайһы ваҡыт яҡындарыма үлем теләйем. Закон, ғаилә йәки дуҫлыҡ ҡанундары рөхсәт итмәгән ҡатындарға ынанам. Логика буйынса мин йә үтерергә, йә көсләргә тейешмен. Әммә быларҙың барыһында әһәмиәт юҡ дип һанайым. Сөнки быларҙы тормошҡа ашыра башлаһаң, йәшәп тә, бәхетле булып та булмай. Ә миңә шул ғына кәрәк. Кай, һиңә ҡарата нәфрәтем юҡ. Тик һин барыһына ла ҡамасаулайһың. Һәм һинең юҡҡа сығыуың мотлаҡ. Бұлар барығы ла аңлашыла. Был ғәдел. Тик ни өсөн һин быны миңә әйтәһең? Һәм үҙ ғүмеремде хәүеф аҫтына ҡуяһың. Сөнки башҡалар минең урынға баҫасаҡ. Һәм мин алдашырға яратмайым. Кай, хөкөмөңдө көтәм. Хөкөмөңдө? Эйе, әйтергә теләһәң. Дигән уйынды нименән башланып, шунда ҡайтырға тырышырбын. Һин мине аңларға тырыш, Керея. Минең яман холҡома, кәмһетеүҙәремә түҙергә тырыш инде. Тыңла, Керея, тыңла. Бына был ҡағыҙ һиңә ҡаршы берҙән-бер дәлил. Мин китәм, Кай. Ҡыланыңдан арынып. Мин уны күҙәлә бик һәйбәт беләм һәм бүтән күргем килмәй. Туҡта! Китмәй тор. Был дәлил. Шулай бит. Кеше үтереү өсөн һиңә дәлил кәрәкмәйҙер тип уйлайым. Хаҡлыһың. Һин бит йәшәгең һәм бәхетле булғың килә, шул гына. Беҙгә туҡталырға ваҡыт. Юҡ. Әлегә сабыр бул, Керея. Ҡара, минең ҡулымда һиңә ҡаршы
Сен нимеге әйләнүенә қара. Қара. Қара конспиратор. Қара. Ул юққа сыға. Ул юққа сыға барған айын. Yüzümde tandın saklırları bakығандай бұла. Керей, әйнің маңлайың, нендей хоқланғыз һәм дабау, нендей хоқланғыз. Сафылық, бұл бит сафылық, Керей, ғажайып нәмә, ғажайып. Менің құдіретіме хоқлан әйне, хоқлан! Аллалар да тәуре, кішіні ғазапқа алар. Онан ғына сафлығын қайтара. Әйнің императорыңа, енің күнақтарыңды кесіру, әм енің иманның тұрауды. Ұтқына! Devam et. Kireya. Әлігіні меңе үлеген хоқланғыз фікірдеріңді адағынаса еткір. Еткір. İmparatoruna yal itirdin. Onun da yaşadığı hem bəxtli bolğan idi. Bize bizden yarışma kelmedim. Onu da şulay. Spion. Min yine ülkenerek hem de yardım kurup öğrenmegenim. Spion. Bilen şu bısraklık arasında biz ikimiz yine alnımızı yoğultmadık. Anlayın mı? Bu yemeğe böyle kişilerden buluşmadan talep eder. Anlayın mı? Spion. Hin yıkarak. Bilip duram, biz taşlarında bizi atmayı sakın. Şurada değil. Bizimle bulundu dileyim. Yemeği tergetiregen bilmem bana. Tek altın dileyim. Spion. Bu bit yine valayında öldürdü. Bu bit hin yarışmalarında inkar eder. Hin tabulganlarında kıvırlar. Minin belem şunda. Min barıdın da anlayın. Demek hin üstünde hayvanı. Demek bunun gözünün banayı. Yok Kireya! Yok! İşiteyim mi? Antidip eytem budan bir kimdinge bir kasanda dürüstlüğün tanımayım. İşiteyim mi? Tanımayım. İyi kızlar. Bilen Hasan'la karata nefretim attı. Spion.
düşürdü. Yaş yürekli sabahında kopkınla düşürüde de dur yine hep yok anlayın mı? Şunun üstünde bir onu lezzetlenip öldürürüm. Yok Sıkıyor. Biz inizlendik Kireye. Şundan Uğa karşı kaslık asıldı. Şundan yine bulgan. Hadi yoksa. Deşinde şakılık meyre durhan bulmayım ha. Hatta tenderimi zımbırlap gider. Min bit yeter. Biz bit bilemeden oynayıp Kireye. Bilağız mı? Kaligula'nın yaratkan hüzlerin. Ул язалаусыға өзінің өлгенін тойған үшін жайлап қана өлтір деген. Yok. Ondan da heybetірек. Bir yazalauza ol. İsnep yivergendi. Менің ең хоқланғаным. Бәнімені тоймағым кеп еткен. Хәтірәге жетірген кәрәңгені ұзаққа ұлды. Бұл мендейдір мәғанәлік. Менің үләхім келмәй. Әфәнделәр, император каты ауырып китте. Бүген ул һеҙҙең барығыҙҙы ла дәүләт йыйылышына килеүегеҙҙе һораны. Бына хәзер йәһәтерәк булырга кәрәк. Кискә йөргән булыр бында калыгыз. Бында калыгыз. Бынан кистәү хәйерлерәк. Бында үләм китсә аңҡай. Калыгыз тием. Бында калыгыз. Кирия! Ҡаралы Кирия. Һин көслө кеше икән, ә? Хатта ялғанлыҡта ла ихлас. Көслө. Кирия, һин ысынлап та көслө кеше. Беләм. Шулай да Кай янына. Хатта ул үҙе теләһә лә. Мин һеҙҙе индермәйәсәкмен. Һинең нимә әйтергә теләгәнең аңлашылмай, әммә тоғрылығың хоҡландыра. Миңә тоғры хеҙмәтселәр оҡшай. Бына һиңәме, Кирия? Әйе! Әйе, Кирия. Мин аҡылдан яҙған кешегә хеҙмәт итәм. Дөрөҫ. Ә һин? Ә һин үҙең? Юҡ. Кем ул һин, Кирия? Һин кемгә хеҙмәт итәһең? Сер итеп кенә мөмкинме? Яҡшылыҡҡа, шулай. Кирей, һин яҡшылыҡҡа хеҙмәт итәһең. Мөмкинме мин был турала нимә уйлағанымды әйтәм? Кирей, дөрөҫ. Мин был донъяға ҡол булып тыуғанмын. Ә шулай да тәртипле һәм тоғро кешегә әйләнер алдан миңә күп кенә ҡамсы шартлау ваҡытында бирергә тура килде. Кирей, бөгөн килһә, Кай минең менән әңгәмә ҡорманы. Юҡ. Ул миңә азатлыҡ бирҙе лә. Һәм үҙ һарайына алды. Бына шул саҡ миңә һеҙҙең маҡ яҡшылыҡҡа хеҙмәт иткән кешеләр менән етекләп танышырға тура килде. Ҡалай көсһөҙ икәнһегеҙ. Ҡалай сөсһөҙ алҡып тора егегеҙҙән.
Егеуздер, юғалтуздарға шоғытпеген хеге. Шындай затлы киімдер кейіпті. Бақыр ереклі, нәфсі, юғары қатламды кішілерді көйлер. Шулар ма? Керей, шулар ма? Хылтым етусілер, ә? Я, әй, шулар ма? Йоқ, әмбет яқшылық менен хату етусілер. Керей, әмін білем, ең башта әлбеңе ташымасақ. Керей, сәніке мен қол, шулай бет. Мен қол. Ақылды неме шәкелер? Я, Керей, я. Ya, қолымды кәмітейді, Керей, Мен бұнда, ол сенің жақсылығыңдан юғарырақ. Я. Мен бұнда, күтем. Керей, я. Кәміт, мен бұнда. Қадірлі Геликон, сен өзіңе ялқынлы тілмәзілерге елік бердің, өзіңе. Әмі зауытқа дұра келіпсің. Шулай өтті. Керей, демек ие, біздің келеші бұшқа болмаған. Керей, қарады. Қатын қыз менен иреге бір ұзақ жылдар бірге яшеген еді. Шул типлен бір-біріне көнеге, оларды бірінсекті айырып болмай. Іштен бі, мұна бізде шулай. Әм шулы ұнытма, Керей. Мен бір кімден де, бір неменен де қорықмайым. Қарады. Керей, ұшы енді көрем бі. Нақлавырақ қара. Бұна, яқшы. Үйден дәті дегені, Керей. Әрлігіне өзіңдің дұшманыңды көріпсің. Шулай. Әфәндер, неме болды? Неме болды? Алланың қалқысын әйтіңізсі. Ол несі? О, büyük Allahlar, eğer de o havağa kalba, ant ite, devlet fazlahına 200 bin sipsersiya kurbanı kesek ben. O Jupiter! Onun yaşam hakkına benim gümrümde alsın! O Patrisan! Мен сенің құрбаныңды қабыл етем. Һәм бик рәхмәтлемен. Ертеге һиңа казначей инеп сығыр. Күңелемдің нисек йомшарганын белһәң әгәр. Һин ысынлап та мине шулай нык яратаң, ә? Сәзір, һеҙҙең өсөн был донъяла бер нимә лә йәл түгел. Октавий! Арттырып ебәрҙең. Минем дә мөхәббәткә лайыҡ түгел. Юк. Мин лайыҡ түгел. Мин лайыҡ түгел, әйтеп тора. Алып китегеҙ уны. Бар дуҫҡайым. Һәм бынан ары онотма.
Калигуланың йөрәге һинең менән. Мине кайда алып баралар? Язага. Яшәүем хакына гомереңдә бирүең булды. Хәлем яхшырды. Хата алдан теге. Син мине һавыктырдың, Октавий. Шаттың, Үлеңнең гомереңдә икенче кеше өчен бирергә. Ул кеше Калигула булган. Бәхетлемен, Октавий. Мин һәямнан хапаумын, һәм тормыш байрамдарына әдермен. Бир тамамладым. Диңгезгә иткән юлдар, тирән мağazalarга капланыр. Катын-кызларыбыз егет күлдәктәр киеп барайдым. Күк көмбәне, Тормыш елмаюы был, тормыш. Әгәр дә тормышты шул тиклем яратаң, был тиклем гамһез шаятмас идең. Югалткан сакта түләргә лә туры килә. Сезония, yanıma kil. Сезония, кайдайым? Әле генә башыма бер кызык кына уй килде. Efendiler, hizgele hüleyim әле. Бұға тиклем, минең идара итүем шул тиклем кайгы хәсрәтһез булды. Котосқос йогышлы үләт авыруы бар. Канһыз диндә, хөкүмәттәге булган эшләр да бер нимә дә уны боза алмады. Кыскасы, киләсәк буынның хәтерендә калырлык бер нимә дә юк. Болай ярамай. Мине итләргә тиештәр. Һәм мин язмыштың был баглатһызлыгын үзем капларга тырышам. Ни дип әйтергә икәнемне аңларсызмы икән? Мин инде үзем үләт авыруы булырга булдым. Был зур кайгы, Сезония. Килештире уйнайым, Кирея! Килеп сакланы. Минең нимә кушканымды онытма. Әллә ул авырып киттеме? Сезония? Юк, авырып китмәде. Хәйриянең яндырып торган ярахәтенә дава таба алмадым. Белеп торагыз. Тик янәһез кешеләр генә артык киң күңелле кешегә сыдай алмай шул. Артык киң. Бына һезгә нимә камасаулай? Шулай түгелмени? Шуңа ла һез моны авыру дип атайһығыҙ. Алгыттар ҡыуана, бына инде хәҙер барыһы ла аңлашылды, имеш.
Bilмесің, Калигула вақыт бері деген үміт жоқ. Дұрыс. Тик мен ұмытып тұрам. Калигуланың әмірін бізге жеткіруге ұмытып тұрам. Бүгінгі күн сәнғатқа бағышлана. Калиндарға ярашлымы? Жоқ. Калигуланың тілегі бойынса. Ол бұнда бірнеше шағирды сақырды. Оларға берілген темаға шуындық ойлап сағарыға шиғыр тәқдім етіресек. Әлдің арала шиғыр язушылар болға. Олар да бұл бәйгелі қатнашуын тілей. Айырылса, Сципион менен Метелиға үміті зор. Дегенге біз әзір түгілміз. Енеусілерді бөлек күті. Хакум етулерді қаралған. Сыр етіп кіне еткенде, әлләні қорқынысы жоқ. Verme. Әмір, шағирдарды билдірігін! Өлем темаға. 1 минут вақыт. Жюрида кім бұла? Мен шул етмейміні. Етті. Бәйгелі өзің қатнашағыңдыр, Кай? Бұның керегі жоқ, керегі. Мен бұл темаға пункттарымды, өлетерімді язғанмын. Бұл әсерді айдан әздеп табақыл қырға бұла. Мен күн хайын һеҙгә айырым өҙөктәрен уҡып торам. Минең пиджамы миңә оҡшамаймы? Ҡуйсы, Цезония, кәмһенмә. Үтенеп һорайым. Зинһар, кәмһенмә. Һин былай да түҙеп торғоҙ. Инде кәмһенә башлаһаң. Шулай. Был мин яҙған берҙән-бер әҫәр. Һәм ул бөтә Рим империяһында уйлары менән эштәре йәнәш барған берҙән-бер ижадсы булыуын, ишетәңме, Кирея? Берҙән-бер ижадсы булыуын иҫбат итә. Һәм ул ижад итеүсе мин. Бұл хакимлык мәсьәләһе шул гына. Ысынлап та, күбеһе уның булмағанлыҡтан. Әлбәттә, тик мин түгел. Миңә китап яҙыу кәрәк түгел. Мин йәшәй. Әйһәт, әҙерһегеҙме? Әҙер был. Ә хәҙер мине иғтибар менән тыңлағыҙ. Һыҙғырыу менән беренсе шағир шиғырын уҡый башлай. Һыҙғырыу менән ул туҡтай ҙа икенсе дауам итә. Һыҙғырыу менән өсөнсө дауам итә. Шулай артабан кемде бүлдермәйем, шул еңеүсе дип иғлан ителәсәк. Әҙерләнегеҙ. Күрәме? Һәр нәмәлә тәртип кәрәк. Һәр нәмәлә. Хатта сәнғәттә әле. Oğlum, Karadeniz daryaһында. Сахара биде о үлем! Мин кескәй генә бала булған саҡтарында. Минең! Иҙәр баласының менән! Мин биргән тема нимә менән бәйле ул? Яҡында. Хәҙер һин шул тема нисек бәйләнгәнен миңә аңлатмаҡсы булаң. Кай, тамамламаным әле. Мин яңыраҡ ҡына башланым, Кай. Тамамламаным. Юҡ. Кай. Ғәфү ит. Юҡ, Кай.
Чемпион! Бәхет турында бәян иткем килә. Кешеләргә бәхет, Кояш күктәргә лайык булган кебек лайык. Дәвам итһен байрам, матур һәм кырагай. Өметһен төш һәм һаташулы бәхет. Етте! Үлем хабақтарын білерге, ен үтә яшшің әлі. Мин атайһын қалырға үтә яш инем. Құрт шағир! Саулығым үшін уртайна хаты яза. Min hırdı ölümün arkadaşı bana gayrım geldi. Kıyın vakitte mine yardım itere gitti ula gayrım. Yardım itere gitti ula gayrım. Yalnız kalma. Yalnız kalma. Hoşuma alıp hep benim düşman tanrı. Şagirlar mine karşı bulgunlukta Alıp gittiğini vardı. Alıp gittiğini vardı. Barığı da sarıp gittiğin. Vakit yetti. Bulmaganda hıbrık kay. Senin nimetine ömrümün Allah'ın bir şekilde. Zinhar kaldır beni. Men kaldıram seni. Men kaldıram seni мәңгілікке kay. Men uşunun barығында мәғәнәһін эзләп сығып китәм. Алып кеттім. Һинең нимә һайлағаныңды мин аңламыйм. Һәм был вакыт, был минут килеп етһә, исеңә төшер. Мин ярата идем. Нимә һөлөн
Çempiyon gitti. Dostlukka nükte koyuldu. Kadem deyine bundan iyi işlevіңді anılarga gerek. Söngüyün yarada. Yok. Hemme men yine öldürhem gene. Bana anılarının tıyım. Ol meseleni hal etsek. Eyvahım. Тик мен bir gene nime anlay almayım. Нешлеп хин. Bir melge ol hala uygun bul almayım. Kay. Anam bilen. Men bir nese yıl şüghüllene. Men onu etmeyim, anlayayım bebeğine. Öz muhabbetimde, yüreğimin saflığında yaşa ol bit illahi muhtemelen. Her kimden öz yolu. Men maksatıma antılganda gına safmın. Lakin bol hini öldürüge kamasal tugel. Sizonya, bol menin karyerimdin en yugarı nüktehe bolsa. En yugarı. Timur zınlağını işitmeyim mi? Dünelde kulakka iştirmen nefretli bildirgen tavuştardı. Yok, ola bana gitmedi. Nisle? Hinalyatlık hakkında onu daha. Alyatlık ötürmey ol. Ol akıl tuğdura. Ulayavhız, Sizonya. Reniten ulayavhızga aylene. Ataların hem uldarın öldürgenlerini bilmeyesek. Ular beni anılarım. Ular benim yaklı. Ulardan ağzımda şuluk ter. Hem de başkaları. Kimden külgen, kimde mıskıllanan. Ulardan sene hakkında ben yaklalarım. Biz hini yaklar biz kay. Hini yaratkan kişiler elige koy. Yok, ular kemigenden kemik. Bunun için ben barığında işlenmem, iyi. Dürüsün etirge gerek. Mine karşı alyatlık kına tuğe. Mine karşı bәхетле bulurga tilegenlerden gayretiminin tıgırılığıyla. Yok, kay. Ular hini öldürmedi. Ular kağılmaz borun Allah'lar hini yaklaysak. Allah'lar! Hindi mi? Allah'lar! Allah'lar! Hey! Hey! Allah'lar! Etmede! Allah'lar yok! Heyükler! Ular yok! Kaygan şunda hasterlik ha? Ben bu hakta öt koyuşma gaynı. Gün hayım! Gün hayım! Hin başkalarını öldürgenin kurup, hep kasandır hini öldüreseklerinden bağım. Şun yetmekeyni mene. Dün hayım hini kabul etkende, hini kotodan, ayağı denemdi. Kusakını alganda hini ullem yerde ankıttır kanatda yolculuğu yetmekeyni mene. Kay. Dün hayım hini kişilik fılatların kemigenden kemigenin. Doyum şul yetmeyni mi? Dik hasterlik hinimizi şol diklem kungulime hengem hatta yarattığım yaratmam da benim üstüm bana ver. Bir güne dilekim hinim havuk kanımdı kurur. Hinim bar ömrüm aldan kay. Hin kütten benim bilen birge. Hini vergem kapı bir koruksa dikirim bir kay.
белмәйм. Миңа 29 яшь. Бұл күп түгел. Гомерім шул тиклем озын һәм шул ук вакытта тамамланган ма? Үлеләрдән һәм нимә калырга тиешле? Шуның барыһыннан да тулган ошо сәгатьтә. Һин генә янымда кал. Һин генә. Bunga şahittin yok buluğu hayırlıraqtır. Һиңә мин бәхет дип әйтте. Бәхет ул киң күңелле. Ул һәлакәт менән яшәй алмай. Димәк, бәхеттең ике төре була. Мин үлтерүселәр бәхетен һайланам. Чөнки мин бәхетле. Әйе, мин бәхетле. Газапланулың ахырына барып еткәндер. Сөйгән мәлдәрдә булды. Әмма яңлашканмын, Сузания. Яңлашканмын. Артабан да барырга мөмкин икән. Һәм алагында һине гаҗәеп бер кызыр бәхет көтә. Миңа кара, Сузания. Нисәмә елдар бөтен Рим империяһы Друзилла исемен әйтергә кыймганын уйлап көләм мин. Көләм! Тик Рим яңылышкан. Шунда ук миңа бер генә һөю итмәсен аңлаймын. Яратып, ул һөйгәнең менән картайырга ризалашыу түгән бу. Минең ундай мөхәббәткә һәләтем юк. Әгәр Друзилла картайһа, был күпкә насаррак булыр иде, үлүенә караганда. Кеше газабы уның яраткан кешене касанда үлүенәндер дип уйлайм. Әмма ысын газап күпкә мескенрәк. Ул башка газапланмауымды тыю авырлыгы. Күрәмме, мин ахларлык бер нимә дә юк. Мөхәббәт шәүләһендә, өметһезлек әсәрендә бер нимә дә юк. Тик мин теге вакытта караганда күпкә иреклерәкмен. Әйе, иреклерәкмен. Буш хыяллардан да, хатирәләрдән дә. Мин ирекле. Әйе, мин ирекле. Беләм, был дөньяның дәвамы юк. Беләм, кешелек тарихында ошондай эксперимент касылмай алсы. Һәм акылдан шашкансы бәхет тойылса, без икәүсәү генә, Сузания. Был мәдәк трагедияны адагына тиклем караны. Һинең өсендә шаршауды ябырга вакыт етте. Ошо мәхшәр азаплык һинең бәхетең идеме? Шулай шул, Сузания. Әгәр бу азатлык булмаһа, әлеге вакытта мин маһаилдан шашкан бер бахыр булыр идем. Ә бу азатлык миңа дәрвишләрдәй һәм әүлияләрдәй үткер һәм асык карашлы булырга ярдәм итте. Мин яшәйм, мин үлтерәм, мин үлтерүсе хакимлыгы менән файдаланам.
Bunun aldığında bir de yerge yaratılsı hakimliği bir yılhız gine tamaşa bulup görüne. Nihayet Sizonya, men özüm şu tiklim tilegen, мәңгілік yalnızlıkka varıp yetesek mi? Kay! Yok, irkelelerin gerekmez. İrkelelerin gerekmez. Bu da tamamlarga gerek. Kay! Yok. Vakit öte hepret Sizonya. Vakit öte. Bu da tamamlarga gerek. Hindi kayıplayın. Güldürüm. Bir de hal etmey. Caligula, hin gayiplehin barahında var. Hin gene. Tik hüküm etuse bulmagan bolton yol. Kim mine hüküm sığarga badnat ettiler. Barahıla gayiple bulgan dünyalı. Gülen, gilikon kilmen mi? Mine aytatım ese. Adağına teklim, meni öldürgense barıp yetu burusығын ayanıslım. Hem men, yeragimde мәңгіге тынысlandırır, ұлы boşlukka ya bulurmam. Barıhıla, katmarlı gövgini. Aslında barıhıla bik yabay. Eğer de menin ayım bolgan bolha, bir güne höyü yetken bolha, barıhıla ikinsirak bolar ine, ayı. Tibul,
bu tanhığımdı kim kandıra alır? Bu dünyalarına gereken bir nimene yok. Bir nimene yok. Tekin bileyim bunu. Tekin bileyim bunu. Min de bileyim. Bulmağanı yetirini mine. Bulmağanı. Min onu kalem sekterinde. Kungönümden kırdarında aladledim. İşten mi demir zırlavın? Koldarımdı hızım. Koldarımdı hızım. Koldarımdı hızım. Koldarımdı. Ulan. Koldarım. Koldarımdı ulan. Dikurimdegine tabam. Yine gene. Yine gene. Menine kuralmayın. Kuralmayın menine. Dürüst yoluna parmağımın. Yamamışkanmın. Mine gerek azatlık boltuğu. Boltuğu. Mine gerek azatlık boltuğu. Boltuğu. Ginikop. Haklı. Caligula haklı. Dağı bir nide yok. O ninde adam buldu. Bilmem ki gayipli bu kalsa. Tarihka, Caligula. Tarihka, Caligula, tarihka, Caligula.
глубокое в жизни театра. Это сегодня событие, я считаю, что в культурной нашей жизни республики. И вы, конечно, большие молодцы. Такую большую работу сделать, вынести это целое полотно и прожить это, донести до нас. Азат Надирович, это, конечно, во многом ваша заслуга, вдохновить ребят на это. Действительно, очень хорошая работа, очень, скажем так, глубокая. И хочется надеяться, что спектакль своего зрителя будет находить здесь, и надо его все-таки вывозить, показывать, еще наверное, доводить до совершенства. Ну, хочется пожелать только успехов, молодцы, поздравляем. Поздравляем. Время нет такого ощущения, что это затянуто, что нет ощущения, что это долго, хотя спектакль большой, потому что вот настолько эмоционально вы выкладываетесь, молодцы. Поздравляю. Я тоже присоединяюсь к словам Нивны. Действительно, несколько недель к этому готовились. Вот получилось, что именно сегодня, именно на ваш спектакль, постановка действительно очень хорошая, это очень глубокая, очень проницательная. Всем большое-большое спасибо, молодцы. Поздравляем. Молодцы. Успехов. Успехов в дальнейшем. Спасибо. Дай Бог здоровья вам, счастья, благополучия. Рахмет. Рахатланып каранып. Привет! С премьерой!